Tata Musamseleku uthengele amakhosikazi akhe izindlu bethunani molweni yindinamkela kuMamgobhozi TV season 8 kaThando Nesithembu. Tata Musamseleku simbonile ke eya kumakhosikazi akhe eqale kuMangwabe eyombuza ngendlu ke le ithengiweyo edolophini. Andibe sesiyazi ke mosinyani uba uMangwabe noMakhumalo bazithengele izindlu edolophini bingekacaci ke ekaMayeni. So noMayeni ke sibonile ukuthi nayo ithengelwe. uMangwabe ebepholile epholelwe echaza uba laa ndlu yena akayithandi noyithanda bene 2 days qha uyikhetha but ke it's fine ibifunwa ngabantwana. Tata Musamseleku waveza ukuthi uyaphosisa naye beyifuna indlu and I'm sure bebeyifuna bonke ngoba kaloku nankosikazi kaTata Musamseleku uMacele unayo indlu edolophini. So obviously kaloku xa bezawuphathwa ngofanayo fanele uba nabo bebe nazo izindlu edolophini. Wahamba waya kuMayeni, uMayeni naye bepholile nje wathi hayi akho nto angazoyibona indlu sezithengiwe izindlu. Tata Musamseleku akaziboni ngemehlo lakhe. Hayi, I find that very strange ba ungaze uthengele ke amakhosikazi akho izindlu and then ke ngokungayobona ke xa sebezikhethile. But wayana kuMakhumalo, uMakhumalo ke sana eyakhe indlu yena ithengwe yikhampani kaMakhumalo. So ithengwe nguMakhumalo uzithengele ngokwakhe and obechaza uMakhumalo ba ubusy nobe elungisa renovations because ufuna ibe ngehlobo afuna yena ibe ngalo because kaloku indlu binomnikazi wayo injengohlobo umnikazi wayo afuna ibe ngalo. So usebhizinesi ezo zinto nekaMakhumalo ke phofu Tata Musamseleku akakayi uyoyibona. Into ke yothusayo ngoyoba uMangwabe kunye noMayeni bapholile akho excitement ngento yendlu senjuba ewe ke sebeyithengile but at least uncoma ubonakala ba excited bapholelwe. So into ke lokusana siyazi ukuthi bayaphangela nabo uTata Musamseleku bebheke ku SA Home Loans uthathe i-mortgage for ezi zindlu. So ke inoba bazawubhatala nabo because kaloku siyazi uba bayaphangela. So obviously noba ii-payslips zabo zithathiwe kwadityaniswa yonke into because kaloku akho lula uqualify for indlu guys. And then ke ngoku uMakhumalo ngulo ke yena ke uzithengeleyo uTata Musamseleku uthi kaloku uMakhumalo ikhampani yakhe is doing very well. So ke umxelele mafuneka athenge into ezawukhombeka azoyazi uba ngalaa mali yekhampani yakhe yenze ntoni okanye yenza ntoni. Sana umntu ongafumenanga ke indlu nguMakhwela asiyazi yakhe into izawuthina ngoba kaloku kusafuneka yena elungiselelwe kwasemzumbe but ke inoba naye uzawuhambahambe ayifumane. But anyways khanikhenithoni nabetinani ba ezindlu zithengwe uTata Musamseleku nicinga uba inoba uzazibhatala zombini ezi bond abazoncedisa nganto. Anyways khanithoni noba nicinga ntoni ngayo yonke le nto noba amakhosikazi kaTata Musamseleku angabonisi excitement ebathengele izindlu noMakhumalo ozithengeleyo ngokwakhe sana. Noba ke kuthengwe njani kuzawubhatala njani sithi congratulations ngoba kwaMseleku ngezindlu ezintsha betinani akukho lula kuthengwa indlu. Trust me, I know. Mamgobhozi uyanibona ke kwivideo elandelayo. Bye.